Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zokonda mai macheza woye! Zokonda mai woye! Zikomo kwambiri. Your Excellency, the First Lady of the Republic of Malawi, Professor Gertrude Mutharika, Madam Tadala Chihana, spouse to the Second Vice President, Honorable Shadrick Namalomba, Minister of Information, Secretary to the Ministry of Information and Secretary to the Gender, Honorable Madalitso Waloyi, alendo wonse woyitanidwa kuchoka muzigawo zonse mulandire ulemu wanu, atolankhani ndi wonse amene mutitumikira madzulo anu. Moni nonse. Your Excellency, amayi athu ndino okondwa kuima patsogolo pano kuti ndikulandireni madzulo anu kumwambo waukulu wokoma wa zokonda amayi. Ntchito yanga madzulo ano ndiyochepa kwambiri kungokudzutsani kuti muyankhule mucheze ndi amayi amene asonkhana m'chipinda chino. Koma ndisanatero mundilole ndiyankhule mawu awiri atatu. Choyambirira, Your Excellency, ndifuna ndithokoze Professor Arthur Peter Mutharika, President wa dziko lino la Malawi, komanso kuthokoza ino mayi wafuko chifukwa chondisankha ine kukhala nduna yoona pasakhale kusiyana pakati pa amayi, pasakhale kusiyana pakati pa amayi, ana, anthu aulumali komanso anthu osowa. Mwatilemekeza kwambiri amayi, zikomo. Madzulo ano mkumano wathu ndikusangalala kucheza komanso kulumikizana amayi wonse amene ali m'chipinda chino. Muno mwabwera amayi wosiyanasiyana, amayi ogwira ntchito zaboma, amayi a business, amayi pandale, aphungu a nyumba ya malamulo anzanga ali muno, onse ali muno. Tangoyimikani manja aphungu a nyumba ya malamulo amayi akuoneni, zikomo kwambiri. Ma ward councillors yathu mulimo muno, tayimikani manja amayi angokuonani. Ndaona makhansala angapo ulemu wanu. Komanso muno muli amayi osiyanasiyana, muli akazi amafumu, muli mafumu amene ena sinathe kuwatchula chifukwa cha nthawi. Pano pali zambiri sindifuna kutengerani nthawi. Your Excellency, nimangofunanso ndithokoze boma la Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa choyika mtima wawo kwambiri pa amayi. A president yathu okondedwa ayika ndondomeko zabwino zokomera ife amayi pa nkhani ya chuma, kuti amayi tikhale odzidalira ndipo tikhale othamangathamanga kupanga business zosiyanasiyana. Sipokhapo ayika ndondomeko zachuma kuma constituency umene tikuchoka. Constituency iliyonse, Your Excellency, ikulandira 100 million chaka chilichonse kuthandiza ti business ta azimayi m'midzimu kuti amayi asasowe poyambira. Komanso kupyolera ku ndondomeko zachuma ayika mwayi woti amayi adzitha kutenga ngongole mosavuta ku mabanki a dziko lino. Pali zambiri zimene boma la Professor Arthur Peter Mutharika liulule kukubweraku zotikomera ife amayi. Koma ndithu a president athu okondedwa a dziko lino akunena kuti zimayi asangokhala kusowa chochita. Tikuthokozeni kwambiri. Komanso kunduna kwathuku atitsimikizira kuti tionetsetse kuti tayika malamulo ndi mfundo zokhazikika zolimbikitsa amayi, kunena kuti pamene amayi akupsinjika, amayi asamasowe chochita akakumana ndi mavuto osiyanasiyana ngati kumakoti, kumabwalo a milandu ndi zina zotero. Choncho tayika mfundo ndi malamulo abwino okomera amayi kuti zinthu zikhale zikuyenda bwino. Mafunanso, Your Excellency, ndathokoze a president a dziko lino chifukwa
cha ntchito yayikulu imene ayigwira kupyolera mkulankhula kwawo ndi manifesto awo atitsimikizira kuti kuyambira tsopano Januwaleyu sukulu ya secondary school ana sadzilipira adzingopita ulere. Amayi anzanga muli muno mukhoza kukhala mboni kuna kuti chinthu chimene chimatipasa ma BP m'makomomo ndi nkhani ya school fees mwana ku secondary school. Titaombera mmanja ndithu atikhwirira ntchito yayikulu. Mabibi yatsika ndithu, mabibi yatsika, Mulungu adzikudalitsani. Komanso Your Excellency, dziko lino kumene likuchokera ladusa munyengo zopweteka kwambiri. Amayi akumana ndi mavuto a njala, amayi akumana ndi mavuto akusowa mankhwala ku chipatala, kusowa kwa madzi abwino a ukhondo akumwa, kusowa kwa mafuta ndi zina zotero. Chifukwa chake chakomera president a dziko lino kuunikira kuti maunduna amenewa ayikeso nduna za chizimayi. Chifukwa chona kuti sitingathe kumakamba mavuto a amayi popanda kuyika amayi ainu ake kutsogolo. Amayi anzanga, mavuto amene timakumana nawo tikapita kuchipatala kusowa panado akutha posachedwa. Chifukwa chota president yathu atiyikira nduna ya zaumoyo komanso za ukhondo amene ali mzimayi. Onabo Madalitso Aloyi tangoyimani anthu akuoneni nduna yathu ya zaumoyo. Zikomo kwambiri sipokhapo mavuto amene anakumana ndi dziko lino kwambiri amene mpaka na tsiku la lero tikadazunzika nawo kusowa kwa mafuta koma tikuthana nawo posachedwa chifukwa kwakomera president kutiyikira mzimayi kukhala nduna yoona nkhani za magetsi, nkhani za migodi, nkhani za fuelo. Mayi Dr. Jean Mathanga tangoyimana anthu akuoneni. Komanso ngakhale sali pano anduna athu ananditsimikizira kuti afika anali ndi ntchito zina zaboma, koma njala imene takhala tikudya chitedze, kudya zikhwali, kudya mangophika, njala imeneyi a president chawakomera kutiyikiraso nduna ya chizimayi kuti ionetsetse kuti pakhomo pali chakudya. Azimayi tikudyetsa nathu ndi mabanja athu. Mayi Rosa Mbirizi, Minister of Agriculture. Mavuto ena amene amatikwezetsa BP ndi kuvuta kwa chisamaliro cha achinyamata. Achinyamata athu ngati samvetsetsa chikhalidwe zimakhala zowavuta. Chawakomeranso a president kuti pasa nduna ya chizimayi Honorable Patricia Wiskes amene ali Minister of Youth and Culture. Pamenepo kudzayika banyera kuti amayi tikhale ndundu na wathu wa gender. Bwanji pamenepo wathu wa gender atilemekeza kwambiri. Ndimafuna ndikuthokozeni komanso ndathokoza president a dziko lino chifukwa cha masomphenya ndi nzeru zakuya zimene ali nazo. Uwusu utsogoleri chabe koma ili ndi vumbulutso. Ichi ndi chisomo chimene Mulungu wapereka ku dziko la Malawi. Mawu ochepa chabe kwa inu amayi nonse. Amayi tikamagwirizana tikamakondana dziko limapita patsogolo. Zimene mukuchita ndi MBC zokonda amayi ndi chimodzi mwa izo chopititsa chitukuko patsogolo. Ndimati ndikupempheni kuti tipitirize zimenezi, tipitirize kukondana, kugwirizana ndi cholinga chimodzi, kupanga maubale, kugawana ma ideas komanso kuululirana zovuta. Taona abambo pakati apa chiwerengero chinationetsa kuti abambo ambiri akudzikhwedza kapena kudzipha chifukwa azibambo sakhala ndi mwayi okhala ndi gatherings ngati awa, amangolira mu mtima akatopa amangokadzipha kuti mbola moyo ngochoka apume. Koma ife amayi timatha kukambirana, timatha kugawana mavuto. Tiyeni tipitirize komanso kupempherera azimuna athu ndi mabanja athu ndi ana athu kuti dziko lipitire patsogolo. Dziko lirakoma kale, Mulungu watiyankha watipasa president wachikondi, watipasa mayi wafuko ali apayi, mayi wachikondi, mayi wamtendere. Pomaliza Your Excellency, ife tinakusowani kuchoka 2020. Mundilole ndipange court mawu amene anayankhula president athu a dziko lino. Anatifunsapo tsiku lina kuti mwakhaula.
takhaula eti amayi zaka 5 takhaula tinakusowani ndima amenewa mundilole Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, the First Lady of the Republic of Malawi, mubwere kutsogolo kuno muyankhule ndi mtundu wanthu umene uli pano. Ambuye akudalitseni. Director onse amayi mulandire ulemu wanu. Mayi Mavis Senga wapa mpando wa zokonda amayi chaka chino mulandire ulemu wanu. Komanso mayi Chilenje amene mwatipempherera mulandire ulemu wanu. Akuluakulu onse ogwira ntchito za boma mulandire ulemu wanu. Mafumu athu onse mulandire ulemu wanu. Pepani mwina sindikuveka bwino yabulo samaganiza kuti akhoza kundichita kulindilephera koma sizinatheke. Yabulo kundifinya ndadine ndidzuka basi ndikafikako. Zokonda amayi oye! Zokonda amayi oye! Ine ndikuthokoza Mulungu lero chifukwa takumananso. Amayi ndisakunamizeni ndinakusowani. Komabe ndimatsatira zimene mmachita. Inetu ndinali nanu limodzi tsiku ndi tsiku ndimafuna ndidzidziwe kuti amayi aku Kasungu akupanga chani nanga amayi aku Blantyre akupanga chani. Ndimakhala ndi chidwi ndithu chifukwa ndinakusowani. Amayi inuyo ndimakunyadirani. Chifukwa pokutsatiranipo ndimaona kuti mukupitirizabe ubale wanu wapa air, mupitirizabe ubale wanu ogwira ntchito za chifundo, mupitirizabe kulumikizana kwanu, mupitirizabe. Oti ineyo ndimakondwera ngakhale ndali nanu patali. Zomwe mwakhala mukuchita ndi zimene zikugwirizana kwambiri ndi munthu wa chaka chino. Ati kulumikizitsa azimayi pa cholinga chimodzi. Kulumikizitsa azimayi pa cholinga chimodzi. Munthu wabwino kwambiri. Ngati gulu kuti tichite bwino tikuyenera kukhala ndi cholinga chimodzi. Ngati gulu kuti tipite patsogolo tikuyenera kukhala ndi cholinga chimodzi. Koma ngati sitikhala ndi cholinga chimodzi ndoti wina adzilowera uku wina akulowera uku. Nanga zikhalanso gulu limenelo magulu ambiri adasokonekera chifukwa sandakhale ndi cholinga chimodzi. Kukhala ndi cholinga chimodzi sizitanthauza kuti mmagwirizana pa zonse ayi. Monga pano mukakakumana kumanena kuti kodi chaka chamawa kuyambira January tipange chani. Ena akhozonena kuti tipitirize za ulimi, ena iyayi tipitirize sana amasiye. Koma kukhala ndi cholinga chimodzi umaona kuti kodi amene akuvomereza izi ndangati. Ngati ali ochuluka amene avomereza fundo imeneyo iwo amayenera kutani kugonja kutsatira zimenezo. Koma ukangokhala kuti ineyo za ulimizo sinchita nawo, zana amasiyezo sinchita nawo, ine ndili pano ndineso amasiye andiyang'anira ndani. Tizitero amayi kukhala ndi cholinga chimodzi pamafunika kugonjerana, kulolerana. Kandi ukampani kandi mchechi akanena kuti ife a church akamalengeza kuti ife a church tufuna tisinthe program mwina malomalo wa 7 o'clock kuti dzilowa 8 o'clock. Sizitanthauza kuti kuvestitreko onse anagwirizana nazo hayi. Amapezeka awiri atatu sanagwirizane nazo.
koma kenaka amagwirizana kuti tipange ziti zimenezi. Zokonda amayi oye! Zokonda amayi oye! Ndakuza nikale kuti Jabulosi watani? Nanga bwanji mukumuyangana Jabulosi ngati wopambana. Jabulosi walephera atweti? Jabulosi ngolephera atweti? Tikagwira ntchito limodzi ndi mtima umodzi, ntchito yathu ipitirira patsogolo. Komanso ndikuti ntchito yathuyo imakhala ndi nthawi yochepa. Koma ngati tidziyambana ndikuti basino ntchito je imatenga nthawi kuti mugwirizane. Thank you. Zokonda amayi oye! Zokonda amayi oye! Amayi tiye tipitirize kugwirizana. Tipitirize kugwirizana. Koma tikapanga za undekha umabwezera zinthu mbuyo. Chifukwa tili pambiri sitimafuna kulumikizana ndi anzathu. Timafuna mawu athu okha ndi adzimveka. Fundo yathu yokha ndi adzimveka. Tisatero timabwezera zinthu mbuyo. Undekha si wabwino. Even business imene munthu kuona kuti akukaoda pena pake ndipo pakumuyendera bwino, koma nzake kuti afunse kuti mumakaoda pati ungafa pompapa. Osafuna kuululayi. Undekha tikhoza kupita patsogolo, tikhoza panga zinthu zazikulu titakhala kuti tigwira ntchito limodzi. Ineyo amayi ndilokonda kwambiri lero chifukwa azimayi azokonda amayi alibe undekha. Azimayi azokonda amayi ndiogwirizana ndipo amakhala ndi cholinga chimodzi. Monga mmene tamvera kuti program imene iyi inayambika 30 years ago. 30 years ago. Kodi azimayi azokonda amayi anakhala kuti ali ndi undekha salumikizana pa cholinga chimodzi. Bwezi program ilipo? Bwezi ife tilipo lero? Ndingofuna ndikupempheni mupitirize ubale wanu, mupitirize kulumikizana kwanu ndi cholinga chimodzi. Ngakhale m'Bible analemba pa Masalimo 133 verse 1 akuti nkokoma ndikokondweretsa kuti abale azikhalirana pamodzi. Komatu akwenda okhala pamodzi ndi cholinga chimodzi. Kuti pangakhalenso zokoma ngati mukhale pamodzi koma wina akulowera uku ndoti pakhala pokoma pamenepo. Mulungu anatiuza kale kuti ife ndife abale tikuyenda okhala pamodzi, ndipo zikatero ndikuti zimakhala zokoma ndi zokondweretsa. Ine ndifuna ndayamika IMBC chifukwa chokuti apangitsa kapena kuti ndamene afikitsa ubale umenewu kapena kuti azimayiwa kuti adzilumikizana bwinobwino ndi MBC. Kupanda MBC mwina program bwezi lathakalekale. Koma MBC ayesetsa chaka ndi chaka kuyesetsa kukumana ndi yawo. MBC mulandire ulemu wanu.
amayi oye, zokonda amayi oye. Amayi ndingokupemphani kuti tipitirize kugwira ntchito yathu, tipitirize kugwira ntchito ndi mtima umodzi, tipitirize kukhala zitsanzo kumudziko, kuti gulu likhoza kukhala zaka 30 ali limodzi, gulu likhoza kukhala zaka 10 ali limodzi asanaphwanyike. Chitsanzo chake ndi inuyo amayi, azokonda amayi. Ndiye tipitirize kuti anthu aziganiza kuti gulu likhoza kukhala nthawi yayitali, anthu azinena kuti gulu likhoza kukhala nthawi yayitali ngati mupanga ndi mtima umodzi. Taonera ife azimayi azokonda amayi akhala nthawi yayitali ali limodzi, ndikunyadirani azimayi, ndipo ndinakusowani ndipo ndinakunyadirani. Mupitirize maprogramu anu onse, mupitirize kusamala manja anu, komanso mupitirize kudzisamalira. Monga mmene tikuonekera apapa, tungokhala titonse tuchoke ku State House tu basi. Kusonza titonsefe tikudzidani tikudzisamalira eni. Apapa ngofika inenso mwina akhoza kundika kuti mwina amayi wasachoke ku State House, koma mmene mwachenera tonse tingoneka ngati tichokera kuti ku State House. Tipitirize kusamala mabanja athu, tipitirizenso kutisamalira tokha. Ndi mawu amenewa Mulungu akutsogolereni zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.